Assalamualaikum guys, ketemu lagi di Rekan Channel. Dari kita melakukan perjalanan menuju Pulau Berhala. Sekarang lagi di masjid untuk melakukan sholat subuh. Ya guys, gimana kita menuju ke Pulau Berhala? Ikuti video saya selanjutnya. Saatnya kita menuju kapal. Ini Mas Tata. Tuh Wak Eko. Wak Eko nggak lupa dengan alat pancing ya toh. Menuju kapal. Mas Tata bawa alat ukur. Katanya nggak ada jaringan di sana. Yes. Kapal sudah bergerak menuju Pulau Berhala. Guys, cuaca yang mendung. Jangan dulu Pak, nanti ada baru hujan Pak.
Oke guys, akhirnya sampai sampai juga kalau ada badai hujan. A few moments later. Apa sih? Oke guys, alhamdulillah guys, kita sampai ke Pulau Berala, tapi kita belum bisa melakukan kegiatan karena kondisi yang masih hujan. Jadi apalagi tadi badai di tengah jalan, ya biasa kita lalu melakukan kegiatan. Oke guys, ikuti video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.